iintsapho zethu usukuyeke lento yokonwaba nabanye abantu ungonwabi nabantu bakokwenu. Usukuyeke lento ukuhleka nabanye abantu ungahleki nabantu bakokwenu. Namhlanje sikuloo ndawo mphulaphula Elizwe FM. Siyakumema ke ngoku. Okwangoku asikaqali. Ndithe kuwe usukuyeke lento yokudla imali yakho nabantu abazihlobo zakho hayi abakokwenu. Usukuyeke loo nto. Usukuyeke lento kulo Disemba ukuthi ndiqabene nabantu bakokwenu abasekhaya andibahoyanga ube wena uhoye abanyu bemenye imizi. Emfundini siyakunqanda kulo Disemba sisendlwini kaIsakhe nawe ke yiba kunye nathi. Mphulaphuli iyakhuqula into yabantu abathanda abantu abangazalani nabo ngaphezulu kunabantu abazalana nabo. Emfundini uba unengxaki emzini akho ilungise. Namhlanje sizokunika lo mandla. Cha, uba unengxaki emzini akho ilungise. Uba unengxaki noDadu wenu ilungise ngoba ixesha lokuyenza lonto liyaphela mfundini.